Drema en gwestel var a listen digorman evidant UDB, a meus di babet difen ar brezhoneg a sevenadur breiz. Komzet ve brezhoneg a bawe ouspen 1500 vloaz. Var dro 200 000 a dud a komz brezhoneg var ar pemde. Digreski a ra an niver ar brezhonegerien a zo bet disavet e brezhoneg. A bawe ar blavechou pe var ugen, ez eus lanz en dro gant ar brezhoneg. Dre chans e bet desket a studiet ar yez gant tud yaouan, hag ema ar yez o vont varok er vue for an ue. Ar c'hwejou pozitive lave gwelet evit dazon ar brezhoneg, gant a lans a zo berouet da c'helen du yezek. Pouezuze, en un euro pa digor a buezek, gwarezi ar yez a lakat kreski kinig a c'helen du yezek e breiz. Red e gouzout e vez tumet muior mu a du diaouan var ar brezhoneg. Ur vicher ar aler kavout ue gant ar brezhoneg. En hiver a bostou labour liamet gant ar brezhoneg a zo et varok. 1300 post a oa e daouvil daouzek e bet ar c'helen pergetket, e l'ermemañ en hiver a bostou or emdrein ar muian. Postou a zo ue evit meran ar framon, renere sekretoriez, kontouriez, met ue bet ar mediaou er strolegechou lerel. Krouet eve postou neve var dachen degemer ar vugaligou a bawe un nebeut blavechou. E pad ar prantat brasa deus ar randvet tremene ne oa ket plas evit ar brezhoneg nag er skol, nag er mediaou, nag el erioù publik. Met o chenchemañ an traoù, tud zo a stourm evit o identelez o sevenadur hag o yez hag ave flas en dro, a pa vefe ur bern labour d'oberroaz. Echu eo gant menoz an uniez egez. An ade evit ur bern klaskerien, ez eo an dravad deski diouiez a vianni. Evit ar rumajou tud dazon, ez eo a bouez e an avesfen o identelez, rak ema homo veva en ur bed hag a zo vont varzu an un vanni. Diskleria a rak en emgleo an UNESCO ema a liez seurtet yezel, un elfen diazez evit a liez seurtet soukial. An avezout a ra ue eo kevatal ar zevenadurioù an eil reouz a real, hag ez eo pouezus gwarezi a liez seurtet yezel evit ar rumajou dazon. Difenerien sevenadur a yezou breiz, a war e servij ar yezou da lian ma an dud an eil reouz a real a gouzou bro. Skoazela a ra an dud den em lerian en ur bed zo fival dibawez a da gompren gwellor ar bed a zo trodro deo ue. An eskemou gant ar sevenadurioù a sikour da vodatu dizinvel en ur vroal. Ar sevenadurioù ne la kont ket disparti, tolpa a reon an dud. Ur monez eskemin, a talvezout a reon da gen stag an dud neve en ur vro. Ar brezhoneg zo en elfen veo deus ur glad. Ar yez ket tiek, divean, eo ave komzet var an douar braz en Europa. Bez eo ue unan deus yezou Frans hag a zo vont de vervel. Ne ralom ket a santi d'an draze.